เอาหมามาไล่หมูป่า พอดีมาเจอลิง ไล่ลิงมาติดกับดักนะ Ub, xij tuas. Ub, cas ntsoog tas na. ภาษาไทยเรียกว่า อรุณสวัสดิ์นะครับ ตื่นเช้ามา เมื่อคืนนี้เหนื่อยมากเลย ตื่นสาย ไม่ได้ไปเลาะยิงกระรอก Kiv no sawv los sawv li li na kuv no. Cov tub twb muab ob ib tug mloog tw tas lawm ho, ob tug no tab tom tw tw. Lub qhov tua hos no. Lub tw tso yuav muab las ntses cia na. Tub nkawd los nkawd txhob txwm teeb cais los noj nqaij nploos xwb, peb ci tawv nploos ntau tiag tiag na, ci tag nrho ib tug nploos dua thiab. Cov hauv no yog cov yuav ua kees no. Nib nees hom na, nees tua homนะครับ อันนี้เป็นจะทำเป็นแกง นี่หลานชายสองคนมาแต่ไกลเลย ตั้งใจมากินเนื้อหอนนี่แหละ โอ้ย เดือดแล้วนะครับ ฟดแล้วเด้อ Npau npau na, nws qab tas zog. Tawv nploos loj na tsoom phooj ywg na. Siav lawm, siav lawm ces coj los xoi rau peb noj tshais na, noj tshais rau yuav mus suav hlua, seb hlua yuav muaj dab tsi dua na. Ntev kawg nkaus li lawm. Qab na. Koj lub zais thiab cov peeb, cov thaj ntawd no qab heev xwb. Noj tas ces yeej xav nrhiav hluas nkauj na. Kuv cov phooj ywg pom mas ntshe lawv haj cav saib. Koj tuaj no cas tsis pom kho tsheb lawm, tuaj noj nqaij huv tim hav zoov. Noj tshais na tsoom phooj ywg na, กินข้าวเช้า na, กินข้าว Qab tas siab nrho, leej twg nyob ze no tuaj nrog peb noj. พากันไปยามกับดักนะครับ Tuaj mus suav hlua na, yuav tuaj mus suav hlua. Tub thiab tub Xub lawv pais saum roob saum no, kuv thiab tub Vaj thiab tub Num peb mus zaj hlua sab pem na. Mus ua ke na, ไปยามกับดักกันนะครับ มาถึงตรงนี้ มีพี่น้องพวกหนึ่งเขาเอาหมามาไล่หมูป่า พอดีมาเจอลิง ไล่ลิงมาติดกับดักเนี่ย ลิงนะ Lawv muaj ib co npawg lawv tuaj caum npua no, lawv caum liab los mas rooj niag hlua no, niag liab tsis loj heev, liab dub na. อันนี้เป็นแฮ้วคันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะปลดมันไว้ ไม่ใส่แล้วนะ เพราะว่ามันเกินเวลาละ เกินเวลา มันไม่ใช่เวลาที่จะใส่แล้ว เพราะว่าหมูป่าก็ไม่ค่อยมาแล้ว ไม่ติดอะไรนะ ติดแค่ลิงตัวน้อยๆเมื่อกี้นั้นตัวเดียวที่หมาไล่มา Suav hlua tas tsis mag tsi li na, mag tus nyuam liab pas thais 40 los mag ntawd xwb. Peb muab hlua txo tag no na, lwm xyoo seb puas muaj sij hawm puas tseem muaj neeg caum ua li cas lawm ces mam rov qab tuaj dua na. ปีหน้าถ้าเกิดว่า FC ทุกท่านยังสนับสนุน ซัพพอร์ตผม เหมือนตอนนี้ก็อาจจะมาใส่อีก แต่ว่าถ้าเป็นก็รอดูกันว่าจะยังไปต่อได้ไหม แต่ปีนี้ก็แฮ้วก็ใส่เพียงแค่นี้แหละครับ ก็ต่อจากนี้ไปก็แค่เลาะยิง หายิงกระรอก ซุ่มยิงกระรอก ยิงนก ไปเรื่อยๆ แค่นั้นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปนานๆ นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหน วันนี้เราใส่แฮ้ว ใส่กับดักมาเพียงเท่านี้นะครับ ต่อจากนี้ไปก็ตามที่ผมบอกเนาะ เดี๋ยวหลานชายสองคนไปฝั่งนั้น ว่าเขาไปหาผลไม้ที่ตัวหอนกินกัน และผมก็จะเดินตรงนี้ไปนะ จากตรงนี้ไปข้างล่างแล้วก็ไปดูกกที่ผมเคยมายามมานั่งร้อนว่ามันยังกินอยู่ไหม เราไปด้วยกันนะครับ Nkawd mus sab tid na, nkawd mus xauj txiv sab tid ces kuv ho mus nram no xauj cov txiv na, pom noj li cas na tsoom phooj ywg na. Ces caum mus ua ke na. หนึ่งตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะ ก็กลัวว่ามันจะไม่ตายนั่นแหละ แล้วก็ซอกหินมันเยอะขนาดนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตายก็จะค่อนข้างยากนะ Tus twg no twm poob no no na, mus xauj pom laib na, tsis pom li na, หาไม่เจอเลยนะครับ มันรกเกินไป ทั้งรกทั้งเป็นซอกหิน Ntxhov thiab muab qhov zeb loj rau yog poob los rau koog los sub nrhiav tsis pom tsoom phooj ywg na. ตัวเมื่อกี้ผมหาไม่เจอนะครับ แต่ว่ามายิงโดนสองตัวร่วงลงไปแล้ว ตัวหนึ่งอยู่ที่กกไม้ขาวๆ เนี่ย อีกตัวอยู่ตรงนี้นู่นนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บกัน Tus ob tug no twm poob no no na. Tus sab tid nrhiav tsis tau los ces los sab tid no ces tus lawv ob tug poob los nrad. Tub nuv tua lawv ib tug nas. Mus nrhiav puas laib nas li os yawg, kuv yeej txhawj li os. Sab tim ko tuaj los yeej tuaj nyuaj li hos, qhov kuv tsis los tsis laib li, kuv pom nas nyob sab tim no coob. Muab nas thiab muab phom tso no. มาเก็บได้อีกหนึ่งตัวนะ ที่ผมยิงร่วงสามตัว Raug nraub qaum no thiab tua thaj no. Raug ntxiv raug ntawm qhov. Tua tua. Ib tug twb poob saum qaum pob zeb rau sab tod li. Tus no tus kuv tua saum tus qaum ntoo loj deb tas thiab tus no. หนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะ ได้แล้ว ตัวนี้คิดว่าไม่โดนนะ Tus no loj tiag. Txiv thais laus tus no. ทั้งหมดสี่ตัว หลานชายยิงได้หนึ่งตัว ห้าตัวนะครับ ร่วง แต่ว่าหนึ่งตัวหาไม่เจอ เข้าด้วยกันนะครับ แกงเลยครับ Los na ces niam cov txiv noj su tom qab peb rov qab mus laij hav zoov hav tsuag mus zov Nais Koob tej tua saib no ho puas ntsib li cas rau cas na. Lawv plaub tug no saib ho puas ntsib tus na. ไปกันนะ แบ่งกัน สามคนไปนู่น เราสามคนไปทางนี้ เริ่มมืดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมมานั่งที่นั่งรอตัวหอนนะนะ nyob rau ntuj na, kuv los zaum ntawm chaw zov nas na. Caum pab seb puas pom dab tsi li cas na. ติดตามกันไปนะครับ ว่าจะมีหรือไม่มีเนาะ เดี๋ยวเรานั่งให้พระจันทร์ขึ้นแล้วก็ค่อยกลับกันนะครับ Nyob kom hli tawm tso peb mus na. Li kawg na, 2 ทุ่มแล้ว ไม่เห็นมีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมจะไปใต้ไฟฉายว่าจะเห็นอีเห็นหรือไม่นะ ผมจะค่อยๆไปตรงนี้นะ หลานชายอยู่ตรงนู้น แกยิงสี่นัดนะ ได้ยินสี่นัด ไม่แน่ใจว่ายิงตัวอะไร ได้หรือไม่ได้ก็ไม่แน่ เดี๋ยวรอแกมา แต่ว่าผมจะไปใต้ไฟฉายนะ ดูใต้อีเห็นพวกนี้นะ กับบัง Tsis pom dab tsi li thiab, tsob txiv no nws tas li no ces tsis muaj dab tsi na. Toob vaj tuaj plaub phom nkaus li. Kuv yuav mus rau tom no kuv mus tsom teeb seb puas muaj nas tsau puas muaj mab thiab li cas na. Tub Vaj nkawd los pem no, หลานชายสองคนมาแล้วนะ Cas coob kawg los. Ub, xis tuav. Ub, cas ntsoog tas los. Ntawm koj no kuv txais. Xis tuav. แต่ว่าจะไปใต้อีเห็น หาอีเห็นกับหาบั้งต่อนะ ผมจะไปลองดูว่าจะมีหรือไม่มีนะ Li kawg lawm tiam sis yuav mus yos tsom teeb seb puas pom mab thiab puas pom nas tsau na tsoom phooj ywg. No kuv mus ua ke hu luag mus ua ntej seb puas ntsib dab tsi li cas na. Saib xyuas no xyuas tua ib tug tib tib lwm, nyuag nyuag khaub, ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าตัวอะไรนะ แต่ว่ามันสไตล์เดียวกับตัวนกเค้านี่แหละ มาถึงแคมป์แล้วนะครับ ทุกคน หลานทุกคนหลับกันหมดแล้ว ตอนนี้ตี 1 แล้วนะ ได้แค่นกเค้าตัวเดียวนี่นะ แล้วก็เห็นบ้างหนึ่งตัวไม่ได้ยิงด้วยซ้ำ มันไม่หยุดนะ มันวิ่งวิ่งตลอด ลักษณะเชิงนะ Ces yuav tsum zog tas li ces koj chaw pw na tsoom phooj ywg na. Tua tib tug tib tug lwm lawm xwb rau qhov tias pom ib tug nas tsau tseem deb tua thiab ces pw zoo nej txhua leej txhua tus na. Vam thiab cia siab tias nej yuav pw npau suav zoo ne. Tag kis peb mam li ho sib ntsib dua sib caum sib caum dua seb ho puas muaj dab tsi li cas seb peb yuav txav chaw rau tom los tsis txav na. หลับฝันดีนะครับ คืนนี้วันนี้เราเพียงพอแต่เท่านี้เนาะ พอแล้ว เพราะว่าเหนื่อยแล้ว พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ขอให้ FC ทุกๆท่านจงหลับฝันดีเนาะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผม พรุ่ง รุ่งนี้ไปด้วยนะครับ ว่าจะย้ายที่หรือไม่ย้าย หรือจะไปหายิงตัวอะไรอีกต่อไปเนาะ เจอกันนะครับ